Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Jeric. Manipo di ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sipod elementarya agingga iti kolehyo ket ni Raquel ti kadkadwat. Man nakaawat ni Raquel ket uray no baklaat iris respeto naklatta. Kanayon mi asuportaran ti tunggal maysa ket jak ni namnama akabayatan ti panagkadwami inot nga agayat kami iti tunggal maysa. Bueno papagayam, hintay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jeric. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oy! Congrats, Bes! Congrats, Mat, Bes. Kat, pag-ispilami di koleyo. Ay, managlilipat ka talaga. Kunak magkan ka, do sa dino ti pag-eskwelaam, di ijayak mo to. Kasta ti kayat ko kan kakat. Sikatan na. Apay nga inarakop nak ngay. Ada ka di dakes na? Sikat talaga. Ay nga, nag-sweet kayo matan. Bagay kayo kumangam baklamat nga minti kabsat po. Ha? Tangay graduation nyo ita. Mabalin mat nga imbitaram ni Raquel. Ta ijay balay kayon nga agsilibrar. Jeric. Ano tayo makunam, Raquel? Ay agyaman agkan ka Raquel. Takanayon mo at tulungan ni Jeric. No saan siguro asika ti best friend na. Ang mga no saan ang nakabaktorpos iti high school. Anya man natin mangmangid ko, mamita. Ay, sika, Ala, dito'y kayo pa'y. Tamangirwarak man iti makan para kadagiti bisita yaw. Sige, nana. Ay, Beshi, wasa ka dito eh. Oh, apay manan. Amam ni Paul, saan ka di? Tay batchmate tayo Wan, apay ni Paul. Isu ka di, is istorya a crush mo. Wen, nag-text itay. Kat, anya iti text na. Happy graduation. Kuna na. Isu, matlagaya. Anak karagragsak ka, best friend. Hoy, best friend. Agriing ka, nakaluto akon. Ang mga numala daw ta. Ay, itay pa yung nakariingat. Ni Paul ka di man ang day taka-text mo. Taas sino pa'y kuma? Ay, sika talaga. Day talag te-texter aramidam. Kat, hanya kumaita. Oh, Ay! adaawag mo. Sumbata mo. Wen, hello? Naimbagabigat mo, Jeric. Kastamat kan ka. Adda ka di klase mita? Apay ko ma? Noawan, agkita ta ko mamanen. Mabalin mo at ang inton malpas ti klase. Oy, bes. Apay nga itakalaang, Anyat orasan. Ay na, di ka madanagan best. Tinapatagkat adakwan. Sa dino ngamin tinapnapanan nyo. Iji apartment na puan. Inya mamuna ka rin kiti barkada na. Aganad ka iti day ta apol. Ang mga no kwarta laang ti kayat nakan ka. Salamat siguro, best. O sige nga, Rod. Agpalas kan, tamaan kan. Ay kan, wan gayam. Imawag ni Manang Jenny itay. Damdamagan na ka. Apay ka no? Makiturog ka no dito'y next week. Tada na patag nga aramidan na. Ay, ang mga no yung pagamanak i-date ha? Saan? Tamok nga ungtan na kamanan. Ay, agyaman no kasta, best. Oh, inarakop nakmanan. Apay, dagas ka di? Italang man na marakop ka. Sika talaga. Hala, ingkag palasan tamangan kan. Amok amabisbisin kan. Oy, bes, agdiin kan. Imawag ni Manang Jenny.
Sino ting mawag? Ni Manang Jenny. Inta ka no sa batan. Tadi na mo ti umay dito apartment ta. Ay, agdi ko sa pay, Siyak salatan ti mapan. Ay, kabalak mo ti umay kat. Parbangon tumot ngamin di pa nagturturog mo. Hindi ka madanagan. Kabalak. Sige, no isuti ko nam. Ay, day tanto lang amin agte-texter aramidam. We, agsilselos ka? Sardangan nakman, apay ko mga agselosak. Adamot ni Denver. Apay, agar-aram ni Denver kan ka? Wala, hindi pa'y napanabulan. Alaing kag di ko sen, darasam tani. Agur-ora yun ni Manang Jenny. Ay, nabambano ka. Kaya't kung tagid na. Mabalin mong matimaturog dita kamak, manang. Kat, pagturugam nga eh. Ije sofa. Okay. Ato iti usaram nga ulas, Manang. Agyamanak. Apay nga umis-isam ka dito, Jeric. Sino takatext mo? Ay! Apa nga nalam ti cellphone ko, ha? Hala. Kita aglaang no asino ti katext mo. Babe, gayam ti awag na kan ka. Apay ngay, kasla lalaki mat. Ay, kwa. Ay na, imbagak kan ka, Jeric. Awan anyaman na nga uray bakla ka. Ngamjak kayat amakirelasyon ka iti lalaki. Amangan no pa kaisagma kam laang da itangar aramidam. Nag-sweet tupay ni Pon. Apay nga min, no agaram ka iti babae. Ay, lalaki nga ro ti kayat ko, ha? Ay unay kan aya ading ko. Luklukwan na kalaang day ta alalaki. Ina ko na, taybilin ko kan ka, Jerry. Di mo lipipatan. Diyak kayat amakirelasyon ka iti padam alalaki, ha? Ay, anyamat ta. Di mo ipilit ti kayat mo. Ish, Pagsaya atam matlaang ti ibagbagak. Wano? Kayat mo nga ibagakin ni mami tinadoktalak nga aramid mo, ha? well, liklik ako ni Pon. Tsaka ti sumurot ka ni Daddy di Manila. No kasta nga rod, agsingsingpat ka. Sige, innakon. Ay, Raquel, ipulong mo kanya ka, no adda mapaliiw mo akasinsin narak ni Jeric. Wan? Ni mat Denver dyan nakamotor? Wan, adamin papanan mi. Sika, di ka kadiro marita? Masadutat. Itaman pa'y. Mabalin mo mati sumurot kada kami. Tapno saan ka amaboring ditoy. Ay, saan nakababayin ka na kayo, Date you date, Isuarong ba nga duha kay laang? Okay, no isuti ko nam. Awagan na ito nagawid kan, best. Aganad ka, Wan. Anya ti kayat mo apasarabo, taigatangan ka. Ay, uray sa anin. Ingkakit din. Tani, agur-uray ni Denver. Okay. Beshi, ingat. Apa nga da ka man nandito, Anya ti bagam? Mabalin ka di ko umutangakan ka, babe. Kat hindi mo pa'y binaybayadan, timpautang ko kan ka, 5K. Bayadak tumatlaang. Uray to kay ita. Ay, naibusan ti allowance ko, Awan ti maited ko kan ka. Unay ka matanaya. Baknang kayo, saan ka di? Dumawat ka kininanang mo, Mom, kaslapod na ti ko na ni manang ko kanyak. Ako kwartaan naklaan. Di nakpautangan? Break ta nga ruden. Kadiwan! Umasidag ka lang, no, damasapul mo. Bes, adakon. Lukatam tiri daw. Abaya kas na titsuram. Nagapa kayo manan ka ni Paul niya. Umunag ka pa, Oy, nagapa kayo kadi ka ni Paul. Imay ngamin itay, kat umut-utang manan. Apay nga minayang ikikam. Madlaw mo ako kwartaan na kalaang dayjay. Payamo na dyan. Break kami matlaangan. Ha? Pudno ka di? Flang! Ay, mas daawak man ngamin kan ka. Guwapo ka. Ngampadam alalaki mo, ti kayat mo. Bes, Apay?
Sana ka makaturog. Itiyan niya po. Makunkonsensya ak namin. Sinong batam ka din ni Denver? Saan pa'y? Kan, awan mo timarik na kapanagayat kan kuana. Anya? Apay nga rod anay kidate ka kenkwana? Namnamaak nga rod adumtang to ti aldaw, nga ininot ang magustuak. Aging gaita, awan mo timarik na kapanagayat kan kuana, kat 5 bulan ng tinapalabas. Ay, sana nasayati kas na nga raramidan, best. Inton bigat, ibagak kan kuana adya akon kayat imakising narak pa'y. Nasaysayat pa'y dayta. Narigan namang namnaman ni Denver. Si Kati Madaksan. Nagsao mo ti best friend ko a palpak ti love life na. Ay, si Kagayam, Denver. Adda ka din na Raquel dita? Mabalin ka di ang makasarita? Wen, adda. Umunag ka. Adda dita salas. Nagyaman na. Raquel. Ha? Apay di mo replyan dagiti text ko kan ka. Likliklikan na ka di? Kuwang amin, Anya? kinapudno na. Awan ti marik na kapanagayat kan ka, Denver. Anya? Nukas ta. Pinangnamnaman aklang. Pasensya ka kuman. Pangasim. Di mo kumamot aram identikas ti kanyak. Amo ka nasakit para kan ka. Nasaksakit manan no ituloy mo ti agdaton kanyak. Kat saan mo tasika ti kayat ko. Iso a pasensya kan, Denver. Jeric, naimbag na nakita ka dito'y pagadalan. Oh, Denver. Ano ti bagang? Apay saan mo akadwa ti best friend mo? Anda nga minapatagan na panan na. Iso siya klati simbrag ita. Kasta. Lunch break mo ita? Mabalin ng sarita ta? Ay, papanitian niya. May papaniti best friend mo. Gamin. Nakita iti wallet na tayo ladawan nyo adwa. Kat? Ag best friend kayo kadilang. Ay, nawin mat. Apay ka di. Panagkunak kat sikat ti ay ayatan ni Raquel. Sikat ti makagapuno apay alikliklikan nak. Anya? No siyak ti kaduhan nakit kanayon na kang istoryahan kanyak. Kanayon na sikat ti bagbagana. Adapay na minsan na nailawan na ibagana a crush na ka. What? Oy, sana bali. Kasaritak to ni Raquel inton makaawid na. Sanan, ti may bagak lang. Kadsapay kong mataayatem ni Raquel. Itikas ta. Saanan na masaktan. Bes, umay kanta mangantan. Nakaluto ako niti pang rabi Sana pa ay mabisin. Umuna kan. Ha? Mga anak to inton mabisin na. Adda ka di parikot mo? Mabalin ka din ang sarita ta. May papanitian niya. Nagseryoso ka mo tan? Pudno ka di timbaga ni Denver. Ha? Anya timbaga na? Pudno ka di asyak ti makagapo. No apay alikliklikan. Kan pudno ka di nga agayat ka kanyak. Ha? Anya mo tanday ta sa ludsod mo, bes? Ay di kaglibak, Raquel. Best friend ka. Dakas ka din o ipatag ka? Ken? Apay akas lamadanagan ka. Ha? Ay, saan niya? Itian niya kumaga po. Apay akas tatikawas mo. Bes, pumanaw ako dito apartment mo. Apay, awan matimbaga ka pumanaw ka. Pasensya kan, Bes. Diyak malakdan ti bagik. Anya? Anyat kahit mo asawan. Kinapudno na. Ay ayatan ka unay. Ngamjak kayat amadadaal ti relasyon ta akas ag best friend. Pasensya kan. Sana bali. Ikari ka saan ka apulo sa guluen. Taamok alalaki ti kayat mo. Huh? Kat na ito laangan ti amok a solusyon. Tapno maadaywan ka. Ti pumanaw akon dito'y apartment mo.
Jeric? Sika ka di dayta? Raquel, maragsa ka na makakita manankan ka. Dakal tinagbaliwam Uray sika. Saanan amadlaw bakla ka? Kaano ka pa yung nagawid? Idi kalman. Busy ak ngamin iti trabaho. Iso ngay taak lang ang nakaawid. Upat atawan tinapalabas. Ngam, kaslaawan mat nagbaliwan ti ili tayo. Makitkitak pa lang tay bantay apagtamtambayan tayo di. Win nga, Rod. Kumusta mo tan ti love life mo? Single aklat na. Babe, nagatang kunti pagpagatang mo. Sige, umunakan ije balay, babe. Sumaruno akto. Kasaritak pa iti best friend ko. Okay. Ni Denver ka di day, Jay. Wen, nagawid kami. Tapno maisagana mi dagiti kasapulan para iti panagkalay sami. Kalaysa? Wen, agkalaysa kami, best. Iso day ta ti rason no apay ang nagawid kami ditoy. Umay kanto, I-save mo ti number ko. Awagan na no makaumay ka. Nasaktanak iti daytaan ng ngeg ko. Ngemuray kasta, ingkarigatak nga inaklon ti amin. Makita ka naragsakan ti best friend ko iti sidong ni Denver. Ket jak kayat aguluan ida. Napanak nga rod iti kalaysada. Ket jak nalapdan ti panagdeded dagiti luwak. Kung kunak iti bagik, ano kumata nagpudno akmat kankwana idi, amangan no siyak ti lalaki anak ikalaysaan na ita. Ngaman niya ngay nga rod, naladawan ti amin. Daytoyen ti realidad amasapol asangwat. Alakastan, katagyaman nak iting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Jeric. Agyaman nak pagayam Jeric, iti daytoy apakasaritaam. Kunaintan, asaan ada kayo, kini Raquel, tinaikari iti tunggal maysa. Katkas itinakunam, bayam idan, tanaragsakdan. Ala, ituloy mo met, ti panagpakalalakim, ket masarakam tulat ta tinaikari, aparaken ka. Buano papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga, di tinagan at Jeric, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.